Thang Rongbong Rong Arong Jutang Amei mate thihek pen arja, labangso asong ilitum kopi apotsi ilitum amahang pathek nangkok ma, kecheng pen kejut kachethanji, kechengsi rat kapachetak amei. Labangso YouTube channel amen lapulo, Ronghang Rongbong Rong Arong Jutang Amei, thihek pen RRRJA, arja. Lasi labangso asong ilitum kedamtang tarik 11 ilitum amahang patheksi vangbom vangbom pini an ilitum labangso ilitum kedeng pon nangkok, rat aphan kapachetak mate kapachini, ilitum bisikoi ove kimi atum aphan. Lasi laso asong kopi apotsi ilitum Karbi Anglong adangpi mate ilitum Karbi pu akhei ilitum laso asong along mate ilitum akemang kachiniji aphan mate labangso asong ilitum kopi apotsi karjap nangkok ma, lasi ilitum kecheng pen kejut kachethan ponji aphan thihek pen pini kechengsi ajai meklo, kevangji apor lasonsi dambompo. Lasi kechokche kelele do-an sitame Karbi Anglong arat aphan akethe akesar pen danglok aklim angphar aphan kachiningri lapulo. Neli kele damde dokok tahai, kechok damde dokok tahai. Seta labangso along kaprek kaprek song do-an lapen ke ilitum kaprek kaprek dhorom do-an, ilitum a-Karbi, ilitum laso khei isi mate ilitum labangso ajutang, ajubat, adhorom, mate apindeng, asumpot, labangso ilitum ansose kevangji aphan, kevangji apor aphan ilitum non ilitum pini langdam lonang, ilitum Karbi akhei, ilitum pini jutang jubat pindeng sumpot non ve rangrang apor nangle. Lasi nelitum kecharli mate Ronghang Rongbong Rong Arong mate artukli ladak ilitum recho bangphli do ladak. Latum along pen bidi sore chepachoi nang pu laso amahang kapathek. Lasi ilitum pini Karbi Anglong adangpi arat sitame neli ladak pen kachiningri dun kangtung ke lapulo je, ilitum kevangji apor ilitum ove kimi atum bisikoi neli kachiningri kangtung abang ke lalo. Non ilitum bisar alam pudelo nang, Ronghang Rongbong Rong Arong Jutang Amei pu abang ke just ilitum isi mate asong pu amahang pathek abang ke just isi pudamdet lonang, amen en pu nangkoklo. Seta laso along ilitum ladak kadokave Karbi solangdo arat atum aphan chiningri abang ke lapulo je, non kevangji ilitum haladak nangkecheng nangji abang ke lapulo je, Ronghang Rongbong Rong Arong along recho bangphli mate haladak Katharbura lapen ke Sinot Miji, Dilip Pator atum an sitame ilitum laso akethe angthun ilitum non neli pen danglok kachinine dokoklang. Lasi kevangji apor sitame ilitum labangso chihut chiput mate karju kethak ajai mek kedengji aphan ilitum sitame bor-i ponpo, lapen Karbi Anglong arat atum aphan sitame chiningrilo laso along bidi sore nangpidunji aphan. Lasi neli labangso pini kechengsi la rat aphan kapachetak amei, ilitum Karbi recho pen danglok Rong Arong along artukli do, lapen ke Sinot Miji, Dilip Pator atum an sitame aron ateng pen ilitum kedamtang apor ilitum ove kimi atum haladak aron atang chinidamde ilitum. Athe ilitum Karbi lo, Karbi lo puchot. Seta ilitum Karbi akhei pulo tangte ilitum aron atang mate abisar akidar apindeng asumpot non ilitum lahai ilitum aphan nangkarjappi ilitum haladak non pini arni an an arleng kesar atum ilitum thekdam longlo je pini haladak aso asu jut-et apor, aso amun atum pen langbong ipum anivan kechunai apor si ilitum Karbi akhei apharman mate ilitum dhorom mate ilitum ajutang mate ilitum apindeng asumpot lahai abang ilitum kapangcho nangji apor pu alangtum matha bor-i ponsi hem rit che-ukok pen haladak ilitum thekdam long je hong pen ilitum me kejang anta ilitum chechar-et la Sinot Miji, Dilip Pator atum. Lasi halaso ilitum pini lasonsi ilitum kevangji ave sitame lasonsi ilitum chechak nangbomjilang le pulo tangte ilitum a-Karbi akhei aphan nangkarjappi atum avedetji pu apotsi neli ladak pini bisikoi neli kachiningri dun kangtung, lapen ke neli kepaklang kangtung, laso asong kopi apotsi ilitum cheng nangkok ma, labang ke ilitum Karbi Anglong arat aphan sitame kachiningri lethot lethot lo je, kechok damde kele damde dokok tahai, laso along nanglitum kadokave Karbi sangkur do-an sitame nangcherap nangchetu dunpo, lapen ke kechokche along nangkejong dun nangpakeng dun, la dopo pusi ningthelo, lasi laso asong karjap, labang ke nelitum akaprek aphan kali, political align ta kali, lapen ke song dhorom amen lahai pen ilitum chingchek chubohong dun nang, arong hong dun nang pu aphan kali, ilitum kevangji laso asong pen, ilitum kachiningri abang ke, ilitum Karbi akhei, mate ilitum ladak ke East West pu alam avelo, ilitum Karbi pu atum an abang ke, ilitum pini ladak itum Ronghang Rongbong Rong Arak along pen, ha ako phisar pusar ahut pen, ilitum laso kevangbom aron ateng anthun ilitum pini penang an atum kachetomde dokoklo, kachini damde atum dokoklo, laso kapachini thuji aphan ilitum laso asong mahang kepathek abang ke kevangji apor ilitum chingvai ponsi, halabangso chihut chiput mate kacharju kethak ajai mek ilitum bi ponpo, arnam pharo atum aphan, recho bangpi atum aphan, arnam pharo atum aphan pen chingki chingvai ponsi, Karbi Anglong arat aphan an ilitum laso angthun ave, Ronghang artu pulote bang ko-an do nangji akethe, kopipi angthun, lapen ke rong chulindok koson apower, Katharbura koson apower, lapen ke Ronghang, kiba, rong chulindok, lapen ke Kiling lindok, lapen ke hala Rongpi lindok, lahai atum apower angthun ave kachiniji aphan non neli pen danglok. Kachinine si do-olo, Ronghang Rongbong Rong Arak pulote kopi aphan lo, mane ilitum pini kadokave ove kimi atum lapen danglok akethe akeding cherap chitu si labangso Ronghang Rongbong along development mukha kadokave abang ke ilitum Karbi Anglong kachinghon nei, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan sitame chiningrilo, political align pu kalilo, athe council pulo tangte ilitum Sixth Schedule pu amen pen si ilitum haladak ilitum pini council ta kim longlo pusi kaprek kaprek asong atum sitame nangmathadun tahai, Karbi Anglong Autonomous Council a CEM Doctor Tuliram Ronghang sir aphan amen kaparu pon, political amen pen pu nelitum aphan nangpu thuna, nelitum dak pen kachiningri dunthu abang ke, pini ke BJP tahai, penap ke Congress tahai, kaprek kaprek tahai sita, laso council abang ke ilitum la Ronghang Rongbong Rong Arak jutang amei latum ke isi vet nangji. Athe pi apotsi council kekim long ma ke kadokave arat sitame ilitum chini, lasi lahai kacharju abang ke ilitum avedet si kachepakeng abang neli ladak pini rat atum kapachetak amei along pen chiningri dun lethot lethot lo. Lasi ilitum apindeng asumpot ajutang ajubat aron atang sitame ilitum non birang rang apor lo. Athe laso apor jongsi ilitum mo, ilitum ove kimi atum arjap dunde, laso protection mate ilitum laso keraikom abang avedet pulo tangte, ilitum kevangji apor kosonsi non ningkan pharo aphi pulote ilitum amethang alam aki pen danglok, itum apindeng asumpot ajutang ajubat anim rokom pusitame ilitum kevangji apor ing-ardetji. Laso apotsi ilitum laso along karjap dun kachini-o kethek-o lapu kalilo, nelitum ta mane kacherap kachitu dun, kachorju dun. Ilitum dak Karbi Anglong arat kedo-an Karbi pu kalilo, ilitum Karbi pu hisap pen ilitum laso asong along nelitum chokche lele do-an sita nangpakeng dunpo pu neli ningthelo. Lasi neli pini labangso rat aphan kapachetak cheng arni mate nelitum ma YouTube channel amen ke lapulo Ronghang Rongbong Rong Arak jutang amei chihek pen RRRJA Arja. Laso asong pen pini nelitum Facebook page lapen ke YouTube. Laso pini pen nelitum kelo along kechokche kele damde dokok tahai, chiningri lethot lethot lo kevangji ansose nangpakeng dunji aphansi ilitum aklim angpha TV kithi sarpi sarphu ilitum kedo-an ilitum a-Karbi akhei, ilitum kachingmek choi, ilitum kacheyong tap kave pen kachepakengji aphansi neli ningthesi pini labangso amei mate ilitum kechengsi lang, amahang kepathek abang ke ring along tarik 11 ano sita pini YouTube abang ke ilitum pini si kelo icheng lang. Lasi laso along non ilitum laso asong thakthak, laso asong along ilitum kongchunbang do alangli secretary mate kongchunbang Teron asangho pensi alangli ilitum a-logo mate ilitum alama, ilitum a-motto, lapen ke ilitum akemang, ilitum kevangji ko-an koson ko bensi klem ponji labang ke ilitum kongchunbang do apotsi alangli pen kethan ponji apot alangliphan ta apor pi ponlo. Aphrangsi pini kechengsi rat kapachetak amei along kechengsi mate aphrangsi Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei mate thihek pen RRJA Arja Asong akongchunbang ahin pen Karbi Anglong longri hini nihang lapen nijang anparta Karbi Anglong pen akaprek alongri arlo kedo Karbi akhei do-an recho kethe longri habe longpat habe achom asar aphang asar mutiar basapo bordemen palok dikon arnam pharo lapen sarpi sarpo kebi kethe do-an atum aphan suri suri ning karong lapen ning kangsam akardom nangchipi-iklo, kardom. Pini kechengsi rat kapachetak amei along pen Arja Asong alamthe aputhak nanglitum aphan pachini pen kapachetak ponji lapuson helo. Lakhai isi. Number 1, Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei Asong ke rat chari asong kali, not a political organization. Rat asai klembang asong, fully social organization. Lakhai hini. Number 2, Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei Asong amethang jongjung alama doji, angthek logo doji, kemang motto doji. Isi, lama kepi sarpi si dopo. Hini, angthek logo ke voraju lapen pi sarpi si dopo. Kethom, kemang motto ke arjap lonang, khei ajutang cheraikom lonang pu helo. Lakha kethom, number 3, Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei Asong ahin pen Ronghang Rongbong Rong Arat Karbi Kingdom Complex along alir alon kipi kapangthir lapen keraikom aphan un-an pen bor-i ponji. Lakha phli, number 4, Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei Asong ahin pen Karbi akhei ajutang, nim rakom jutang jubat, pindeng sumpot kedo-an, kai ateng kethit klongji aphan kethe keding, kethe kesar mate kirit kabirti atum along pen ri tarlip mate charli dunsi Karbi akhei angbong kethurmi ave kimi atum aphan klardak klarsap pen kethan kapachini lapen khei ajutang kacheraikom thekji aphan seke kipi asai heihui klem ponji. Lakha pho, khei longri apharman un-an pen chesong ponji lapen khei longri akesung along phere ripin pen kachesongji aphan arjap dunji. Pini kechengsi rat kapachetak amei along pen nanglitum aphan la-an than pachini chotlo. Kevangjilang arni ansose chingki chethan chingvai pen puthot chethan chimum pon thubom lonang. Lapen pini kechengsi rat kapachetak amei along pen ilitum kachinghon nei, ning kachethenei akehai Doctor Tuliram Ronghang sir, Karbi Anglong Autonomous Council a Chief Executive Member mate Team Karbi Anglong asongjapo, khei longri longpat rat akesung along kaiketa arjap thepver abangphu alangliphan ning aklong ning kangthir pen kachiningri lapuson helo. Ronghang Rongbong Rong Arat Jutang Amei akemang keklem kedam along bidi sore jakong horang nangcherap chetudunji nangji. Lapen bidi sore pen kedanglok akenangsot ason amung nangcherap nangchetudunvekpo pu ning chethesi nangcherapdunvekpo pusi nelitum ahin pen ning chethe-iklo. Kardom.